Omokoro bw'eward ya Kisii Central ime y'ecounty ya Kisii, Mosike Kefa Mogaka okonyara koba gakomongora omowomen rep bw'ecounty ya Nyamira, Mweshimiwa Jerusha Momanyi ase keri ng'a nigo atari kweboyia buya, nigo bono omosike Jerusha asokire na kweegerera ase atebire mbuya anyare koba gakoenekia atari kweboyia buya korende goikerania amagenderero. Na buna omorikito Stephen Nyariki agotomanyia ase oroboti rw'okobwatia, rigata ritang'ani, abaiga babere babeire bakomochana chinkwana ase amasio y'abanainchi na ase emesangererekano ya gesiasa. Osike Kefa Mogaka, oyio okabeire omo-MCA o Kisii Central, nigo agendereire ase entunda yende gotokania anene mono nyuma y'okoretana igoro n'omosike mogimendereri bw'ecounty ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi ase chingwana chiaye chia igoro. Ekero ki'erari y'okobaraneria abarwaneri bagosira Fred Matiang'i ase obochori oboke bwa Nyansiongo ase abegete teneni ng'a nigo Omogimendereri bw'ecounty ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi atari kweboyia buya. Harambee! Jerusa ontogoro otari kobeka eswali Harambee! Harambee! Ase engwana y'oboiraneria, nigo omo Women Representative bw'ecounty ya Nyamira omosike Cherusha Momanyi airaneirie ng'a nyore kere buya abe bosa erio gokorera abanyamira, nigo aragenderere goteboyia buya. Harambee! Cherusa ontogoro otari kobeka eswali Harambee! Harambee! Hamjambo, nimanyete mokumeti kera omonto ataete arore cherusa ntogoro oria ogotara bosa lakini ninche ninche ndaa naende onye abanto bagotara bosa erinde abanto bamwabo banyore ebinto onye abanto bagotara bosa erinde ebinto bibe right I am ready to work. Eye tari entunda entang'ani omosike Kefa Mrefu abeire kagotokania naboigo korama anene mono abarayi baria bagosira eserekari anene mono ase abeire gakomorekera omosike Cherusha Momanyi oyio omonyekaine buna Ntogoro. Ngoika are naende achake chikambeni chiaye, omosike okorokwa Osoro, Cherusa Ntogoro. Abwo bonsi pi buna Cherusa Ntogoro korwa Nyamira, omonto omokonyete ekiare Matiang'i, lakini otwarire omonwe buna obw'egechuchuti giogocha korama Matiang'i. Omokungu oyio onye otaete, tabasa gotacha Kisii, aende arigie chikura, arigerie Kasongo chikura, lakini tabasa konya gointabia namang'ana a Matiang'i. Abanto abwo onye mbabare bwesika. Batige obotakataka babwate, besike batige gotweka chinkobo geka, bamanye ng'a omogusii na obopresident okorigia, indi bagoteba ng'a Matiang'i tari korigia obopresident. Ase ensemo y'omosike Cherusha Momanyi nigo ase ensemo yaye agenderere boigo kobamochia baria batari kosiira eserekari ase chingwana chiaye chia kare abwate aya iga. Mpenda William Samoei Ruto? Munampenda? Mumesikia vile watu wanataka kuchoma nchi ya Kenya, wanataka sisi tuende wapi? Wamama, tukichomewa hii nchi moja ambayo tuko nayo, tutaenda wapi? Sisi ndio tutasumbuka, wale ambao tuko na mimba, tuko na watoto mkononi, wale ambao tunapikia watoto wetu chakula, hatutakuwa hata na jikoni. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, mtu yoyote ambaye anatangaza ati anatuletea unyokonyoko hapa Kenya, tumesema ashindwe katika jina. Na wale watu ambao wanajua William, William ni msubafu. Stephen Nyarike Mbonde, Ensoko TV, ekaunti ya.